issued an alert for your region. At 4:52 p.m. Mountain Daylight Time, Friday, June 14, 2024. Environment Canada has issued an alert for your region. A tornado warning is in effect for Fort Saskatchewan and Northern Strathcona County. Environnement Canada a émis une alerte dans votre région. À 16h52 heure le vendredi 14 juin 2024. Une alerte de tornade est en vigueur pour et le nord du comté de Strathcona.